おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。今日は9月28日木曜日ですね。皆さんお元気でしょうか？毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。はい、また7時からですね、7時半までの後半は同じ枠で英語でも話していきます。この時間と同じ内容を話していきますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。はい、配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎です。またラジオに関してのお便りもお待ちしております。取り扱ってほしいトピック、本や映画、アニメや漫画などあればお気軽に投稿してください。いただいたお手紙はこのラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、概要欄のリンクからよろしくお願いします。それからハッシュタグミットの部屋ですね、も使って X でつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理につぶやいていってくれれば嬉しいです。私がハートをポチッと押しに行きますんでね、よろしくお願いします。はい、では本日ご紹介するのは、ピョートル・フェリクス・グジバチさんの著書、世界の一流は雑談で何を話しているのかについてお話ししたいと思います。ね、初対面の人と会った時、仕事のミーティングで少し早めに来てしまった時、口をついて出るセリフが今日暑いですねとか寒くなりましたねとね、季節の会話から入る人。はい、ありがとうございます。皆さんの挙手を確認しました。私には見えておりますよ。はい、初対面の相手ね、ついつい雑談といえば天気の話、出身地の話、ね、無難な会話でミーティング始まるまでの数分を乗り切ってるんだよね。なんなら早く本題入りたいんだよね。雑談苦手だからね。ね、そう、雑談ってね、なんだかその場を和ませるための潤滑油だったり、はたまたね、無駄話と捉えている人いるんじゃないでしょうか。今日はですね、一流の人は雑談で何を話しているかについてお話ししていこうと思うんですが、ちょっと待って。今、雑談なんかに興味ないですって思いませんでした？そもそも雑談が苦手だから何を話しているかをシェアされても使えまへんねんって思いました。雑談って無駄話じゃないんですよ。エレベーターでね、鉢合わせた数分とか、会議が始まるまでの数分、仕事中にね、同僚と話す時間、打ち上げとか飲み会で話すとき、それらすべてに使える技術です。そしてね、一流の人は天気の話なんかしません。天気の子みたいにね、今から晴れるよって言われたらおーって窓の外見ますけど、皆さん天気の子じゃないですよね。ね、日本人天気の話しがち。社交辞令、演技、決まり文句の3拍子で大体賄えちゃう雑談。それね、一流の雑談ちゃいますねんって言ってるのがピョートルさんです。ということで、本日は対海外から見たここがおかしいよ日本の雑談っていうのを例に挙げながら、より良い人間関係や信頼関係の構築に使える雑談力というのをご紹介していきます。この本はビジネスシーンでの雑談力に焦点を当てて書かれているんですが、ビジネスでね使えるので日常でもね往々にして応用が効きます。なのでビジネスシーン以外でも使える例も取り上げて解説していきます。加えてね、雑談が苦手な人でもすぐにできるテクニックもお話しします。では行きましょう。はい。さあ、まずは世界と日本の雑談はどう違うのかについて焦点を当てていきたいと思います。ピョートルさんね、ポーランドの方なんですが、日本に23年住んでる方です。なので、もうかなりね、日本文化に馴染んでます。なので、海外の視点と日本文化をよく知る視点から言及されているんですが、ね、お世話になっておりますとか、メールのバチクソ長い前置き文、長い、そして中身がない。ね、もう A メロ長すぎて全然サビ来ないなーって状態なんですよね。もう社交辞令、演技、決まり文句、この3拍子が揃うと大体ね、お世話になります。どうもお世話になっております。お元気ですか？変わりなくそちらはいかがですか？とかね、元気にしてますよ。今日暑いですね。本当暑いですね。とかね。そう、ピョートルさんの場合はそれに加えてどちらのお国出身なんですかっていう質問もねテンプレ化してるみたいなんですね。こういった定型文っていうのはね、日本の奥ゆかしさとか謙虚さの表れではありますがね、昨今のねグローバル化したビジネスシーンではもう挨拶だけでいいよねっていうことです。
日本人である私個人としては手紙とかね、そうやって背景とか始まって季節の話をするのはいいと思うんですよ。日本文化にある趣とかね、風情っていうものは、芸術やアートと同じ要素があると思っているので、その定型文自体に個性はなくとも季節の書き方でね、相手が見ている風景を想像できるっていう四季を持つ日本ならではだと思うんですよね。ただビジネスの場においてなぜ不要とされるのか、それはね、シンプルにみんな限られた時間の中で合っているからです。ビジネスパーソン、時間ありません。上役になるほどみんな忙しいです。そしてね、今後皆さんの仕事、会社でもどんどん海外の方とビジネスシーンで会うことも増えるでしょう。ね、そうした時、日本の社交辞令、定型文をずっと使っていたら、知らないうちにこいつは仕事ができないやつだなとふるいにかけられてるかもしれないよって話です。怖いですね。はい。皆さん、英語で How are you? って聞かれたら I'm fine, thank you, and you? って返す練習しませんでした？なんかもう習いましたよね。もう20年前ぐらいの教科書の話なので、今はこんなことね、書いてないと私は信じてます。How are you? って英語で聞くと、ね、調子いいよ。この前昇進したんだとか、最悪だよ、上司がポンコツで困ってるとか、理由まで話してくれます。つまりこれただ元気って聞いてるだけじゃないんですよね。この定型文ってつまり元気じゃなくて最近どう？何してるの？っていう意味です。皆さんもね、久しぶりに会った友達とかに近況聞きますよね。そういうニュアンスだと捉えてください。初対面の相手にいきなりプライベートでかつ深いことを明けすけにしろってわけじゃないんですよ。自己開示しすぎても相手はびっくりしちゃいますからね。でも日本人は特に自己開示が苦手な国民性だと言われてます。自己開示って何っていうと、プライベートな情報も含めて自分の思いや考えを相手に伝えることを指します。自己開示のメリットは、相手に自分を知ってもらうことで相手の警戒心を解いて心理的な距離を縮められるってことなんですね。自分が自己開示をすると相手もね、自然と自己開示してくれるので、一歩踏み込んだ関係を作りやすいってことです。日本人が何考えてるのかわからんって言われるのは、社交辞令とかの表面的なね、定型文でコミュニケーションするので、その人個人についての情報が全然出てこないっていうことも理由の一つなんですよね。仕事であれば仕事の話しかしない、趣味であれば共通の趣味の話題しかしないとかね。それっておそらく相手は踏み込まれるの嫌かなって邪推しちゃうからなんですけどね。海外はね、その人に特化した雑談っていうのがあります。どういうことかというと、例えば今日暑いですねって言うと、今日暑いですねで終わるのではなくて、これだけ暑いと週末何してるんですかって聞いたら、近くの海でサーフィンしてますよとかって自己開示がされるわけです。すると、サーフィンを好きなんですね、私は山が好きなので週末は家族とキャンプに行ってますよとかね、話が広がっていくんですよ。で、社交辞令ではなくて、社交的な会話を好みます。社交的な会話っていうのは、政治経済とかね、歴史などあらゆることについて自分の意見を持ってそれを話すっていうことですね。日本人が一番苦手なそうなやつ来ちゃーって思いましたね。そう、自分の意見を持つ。それって自分の頭で考えて、それを表現することが求められるわけですよ。それには当然訓練必要ですよね。でもちょっと考えてみてほしいんですよね。その経験、小さい頃からどのくらいしてきました？本を読んだね、読書感想文を発表することじゃないんですよ。もうそれも確かにね、一種の自己表現かもしれませんが、ここで言っているのは会話です。そうなんですよ。発表ではなくて会話なんですよ。つまり相手がいる中で自分の意見を言うっていうリアルタイムキャッチボール、これを求められているんですよね。それって十分に準備された時間なんてないですよね。政治や経済の状況、常に変わってます。新しい情報を持ってないといけない。そしてそれを自分なりに考えて、その事象について意見を持っていないといけない。この練習、学校で全然してなかったですよね。なぜそれでも今なおこの日本社会で生きてこれたのかと。それは日本が単一民族の国だからですよね。その単一民族の世界では独自の文化が発達しました。多様性が少なくて価値観や習慣が似通ってるから、10を喋らなくても仮に5まで言えばあとは空気を読むっていうことです。
ね、あるいは今までこういう風にやってきたから自然とみんながね次にやるプロジェクトもそうなるだろうなって考えてすり合わせをしない暗黙の了解、不分律なんて言い方もされますね。一心伝心あうんの呼吸なんて言葉もありますよね。呼吸までもが合っているかのように目を合わせただけで通じ合う。どうする？片や今日は肉食いたいななんて思ってるのに、片や今日は魚の気分だなって思ってるかもしれないでしょね。で、相手の立場が上だったら忖度するとね。つまりね、こんな言葉が現在も死語にならないくらい今でも多くを言葉にしない社会、それが日本です。何でもかんでも言葉にすることが必ずしもいいとは限りませんが、自分の考えを示さない教育っていうのを高度経済成長期から変わらず遂行されています。以前もラジオでお話ししましたね。高度経済成長期ね、これはみんなが同じ方向を向いていないと困るから、あえて自分の意見を持って輪を乱さない人間を出さないために制服を導入したりして個を潰してきたんだとね。社会に出たらそんなことないって思いましたね。新入社員として会社に入社した時覚えてますか？人事に適性診断のテストを受けさせられて各部署に配属されてっていうシステムに気づいたら載せられていた人いませんか？そうなんですよ。自分が何をしたいのかとかどうなりたいのかとか考えなくても社会人として働ける仕組みができちゃっているんですね。楽ちんですよ。でもそれは変化を求められている現代において自分の意見を持ちづらい、持つ必要がない社会を生み出してるよねってピョートルさんは言います。政治とテレビ局は深くつながっていますね。 SNS ではあんなにトレンドに上がっていたインボイス制度の反対署名について1ミリも報道していないのが最たる例ですよね。国民の負担になる税金とかそういうものはしこたま報道されるのに、国民の助けになる制度については国のホームページにそっと掲載されるだけで自分から調べる人間にしかその情報は届きません。民主主義国家でありながら気づかれないようにしっかりと国は今も国民をコントロールしています。社会主義国は怖いよねとか対岸の火事を見ている場合じゃないんですよね。なのでまずあらゆることについて自己認識をしっかりしようねっていうことです。自己開示をするにしたって自分の意見がないと開示のしようがありませんからね。例えば価値観、何を大切にしてるのかとか、これはね自分がねやりたいことをね、世界一優しい自分のやりたいことの見つけ方、これでもね確認しましたね。信念、何が正しいと思っているのか、ね、それから何を求めているのか、これは希望や期待ですよね。簡単に言うと何が好きで何が嫌いかってことです。これらの項目を政治的ね、政治、経済、歴史、今起こっているニュースでもいいですよ。あらゆることを考えるときにぜひ当てはめてみてください。好き嫌いを分けた後になんで好きなのかとか、もし自分が政治家だったらどうするのかとか、自分だったらこうすると、そう考えてみるといいですよね。さて、世界で活躍するビジネスマンは雑談するにも明確な意図や目的を持って雑談を活用しているんですよね。ラポールを作るって言ってます。ラポールっていうのはお互いが信頼し合ってリラックスできる、心が通じ合う関係のことを言います。ミーティングでは話すべきことが大体決まってますから、ラポールの形成に時間を割くことっていうのはできません。だからこれを雑談で作るってことなんですよね。そして雑談する時間ってせいぜい数分ですよね。会ってから会議室に通されるまでとか、着席してから本題に入る前のちょっとした時間とか、エレベーターの中、そういった隙間時間です。だからこれらの時間を天気の話とか表面な会話をしていたらもうラポールを形成する時間なんて取れないんですよ。だからピョートルさんは準備をしようねと言っています。日本人の半分は雑談に対して準備をしていないって言ってます。雑談に事前準備なんて必要なんですかって思うじゃないですか。いい質問が人を動かす。覚えていますか？質問をするには相手に興味がないと有益な情報は引き出せないんでしたよね。そう。有益な情報を引き出すためには相手について調べる必要がありますよね。皆さん、つながっているんですよ。相手がどんな人でどんな情報を求めているのか、何に心配しているのか、そういうものを引き出せると本題に入る前にこの人は
仕事ができるなとか信頼できるなと思ってもらえます。例えば相手が子供との時間を多く持ちたいと思っているとしたら、仕事の後飲みに行きませんかって誘うよりも、お昼ご飯一緒に食べませんかって誘った方が相手にとっては都合がいいですよね。ミーティングはね、会社の看板を背負ってるわけなので、仕事の話はもちろん大事なんですけど、ミーティングをしている相手は一個人でもあるんですよ。つまりその人といかに信頼関係、つまりラポールを作れるかが、その仕事自体をうまく活かせる鍵になってくるんですよね。予備知識を持って初対面の相手と接するのと、まっさらな状態で対峙するのとでは、雑談の質が全然違ってきます。それこそ予備知識なしではね、天気の会話とかからしか始められませんよね。例えばね、私も初めてビジネスの場でお会いした人で、この人めちゃくちゃ私のこと調べてくれてるなーって人いたんですよね。写真を撮ってるってだけじゃなくて、ブログを読んでくれてたりとか、世界一周した話を知ってたり、私のことを何も調べてない人は、何撮ってるんですかって聞きます。ねえ、今や SNS なんてね、ほぼ誰でもやってるような時代だし、ホームページだってあります。ちょっと調べればね、情報って出てくるんです。それを使わない手はないよねってことですよ。一流が求めてるのはリベラルアーツなんですよね。リベラルアーツって、リベラル、自由ですね。それのアーツ、方法ですね。一般教養と訳されることもありますが、本質的にはリベラルアーツって人をね、社会の束縛から解放するための知識や生きるための力を身につける手法を指します。一流っていうのは雑談をただのね、場を和ますだけのイントロではなくて学びの場だと考えてるんですね。つまり知識や情報のやり取りをする場です。例えばあなたが海外に行って日本人ですって言ったら、日本？世界地図のどの辺にあるんですかとかね、日本の公用語って何語ですかとかって言われたらどう思いますか？一応 G20 とか G7 に入ってるんだけどなーとか思いますよね。どこにもね、国境を接してない島国のことはちょっと知りませんでしたって言われたら、ちょいってなりますよね。ポケモン GO やってるよねってなりますよね。ねえ、それ居酒屋の雑談ならともかく、ビジネスだったら致命傷です。ねえ、広く浅くね、いきなり学び直す必要っていうのはないんですよ。でも今日、来週会う相手がいるなら、その人の情報を事前に集めたり、今話題の経済ニュースについて目を通しておくといいでしょう。ね、準備をした雑談では、相手の反応が全然違うことに気づくはずです。誰しもね、その人に特化した雑談になると自信を持って話せるからなんですよね。はい。雑談って実は、情報を得る以外にもメリットがあるんですよ。それは、チームにおいて、生産性が上がるってことなんですよね。雑談してんのにって思いますよね。なんか傍から見たらなんだか仕事がしてないようにも見えるのにって思いませんか？雑談をすることでいい相乗効果があるよってピョートルさんは言います。それは職場の人とね、仕事以外のつながりができる。例えば仕事は仕事で割り切ってますっていう人いると思います。でも相手がね、何を好きなのかとか、どんな週末過ごしてるのかとか、こういうこと聞けるとね、親近感湧きませんか？プライベートまでね、一緒に過ごせってことじゃないんですよ。でも例えば、こわもての人が家庭菜園が趣味でトマト作ってますとか言ってたら、なんかいい人かもなーって思いますよね。で、自分は植物育てるの苦手だからコツ聞いてみようかなとか思ったりするじゃないですか。ね、そうすると、ね、お互いの信頼が高まると。そうやって相手がね、どんな人か知ることによって信頼感が高まります。よく知らない人と、ある程度の情報を知ってる人とでは、後者の方が確実に信頼性は高いはずですよね。そしたら、職場のね、心理的安全性っていうのが高まってくるんですよ。居心地良くなりますよね。趣味とか好きなことを知ってる人と、ね、話しかけやすくなります。この心理的安全性ってとっても大事なんですよね。ピョートルさんはオフィスに笑い声のない会社はまずいですよって言ってます。シーンとしたオフィスでキーボードの音だけが響く会社って息詰まりますよね。笑い声がある会社ってそれだけで、この会社は働く環境を良くしようと努めてる人がいるんだなと伝わります。そしたらモチベーションが上がるんですよ。会社がね、笑顔のある場所であるなら当然モチベーション高まりますよね。居心地のいい仲間がいれば会社行くの嫌だなって思わないからです。2023年
会社員の333人に入社1年以内に会社を辞めた理由について調査したところ、1位が人間関係が悪かったからだそうです。私当時仕事がめちゃくちゃ忙しかった会社にいましたが、社員同士の人間関係は良かったんですよね。だから仕事に行きたくないって思ったことはなかったです。そのくらい人との関係性っていうのは様々なモチベーションにね、影響していきます。そもそもね、仕事もプライベートも人と関わらないなんてことほぼないですし、無理ですから。職場の人となんて1年のね、半分以上顔を合わせるわけですよ。で今はね、在宅も多いので実際顔を合わせる人は多くないかもしれませんが、コミュニケーション必須ですよね。であれば雑談を増やしてコミュニケーションを取った方がお互いにとってもいいことしかないんですよ。結果ね、相談もしやすくなりますし、ミーティングでも関係性ができれば発言しやすくなります。するとね、結果生産性が上がるっていうわけですよね。はい。雑談はね、何話したらいいかわからないって人も多いと思いますが、本題に入る前の確認作業だと思えばかなりね、会話に対する気持ちも変わるんじゃないでしょうか。ミーティングでね、商談の話を進めたいって思った時、ついね、いきなり準備した資料を取り出して、こちら本日のアジェンダですとか、それでは資料をご覧くださいとか言っちゃいそうなもんですが、相手のね、その日のコンディションとか、相手のビジネスの状況とか、そういうものを雑談の段階で聞いていくことができれば、違う話題を振った方がいいかもしれないとかありますよね。例えば相手がなんか疲れてそうだったら、お疲れですかと声かけてみたり、ね、新しい商品を買ってもらうはずだったけど予算がなくなったとか、相手の状況を観察する時間が雑談の時間にはね、全然違ってくるってことですよ。ねえ。はい、日本は割とね、上下関係を作りがちな社会ですよね。学校でも先輩やね、後輩がいて、社会に出てからも先輩後輩、ね、上司や部下、果てはね、取引先も相手が大企業だったりしたら、こちらが下請けだったりする場合は相手方が強く出てくるなんてこともあったりします。下請け法があるので、実務の上でね、圧力がかかることはなかったとしても、打ち合わせの場で精神的な圧力がかかる場合も実際ありますよね。あったらダメなんですけどね。そこで海外のビジネスマンが実践している相手と対等な関係を作るアプローチとして3つあります。それがね、共通点を見つける。お酒が好きとか、お互い子供がいるとかね、そういうところから同じですねっていう共通点を見つけ出します。これはね、もう共通のものを見つけることで親しみを持ってもらいやすいってことですよね。それからお互いに共通する体験とか考え方を共有するってことですね。転勤したことがある人であれば、新しい土地に馴染むのも大変ですよねとか、今まで一番楽しかった仕事なんですかとか聞いて、体験や考えを共有するというやり方ですね。仕事をしてれば、みんなね、何かしら苦労話とか楽しかったこともあると思うんですよ。好きなものとかを聞く人は多いんですけど、こういった体験について言及する人ってそんなにいないので、結構ね、乗ってくれる人は多いですね。そしたらね、相手にとって必要不可欠な存在になれるんですよ。ビジネスにとってね、情報交換できる人って本当に貴重な存在なんですよ。同業者であれね、違う畑の話だって貴重な情報になり得ます。相手から相談されるような信頼関係を築くことができれば、長くいい関係を保てるようになります。そのためにね、今言ったような共通点を見つける雑談っていうのが大切になってくるんですよね。じゃあなんかすぐ使えるテクニックないのみとえもんっていうそこののび太くんたち、あるよ。ある。ね、相手に興味を持つ。まずこれ。これはね、今日何度もお話ししましたね。相手は自分に興味を持ってくれる相手に好感を持ちます。5分でも10分でもいいから調べる癖をつけて、相手に対して事前準備をしましょう。これだけでまず、他の人よりも一歩ね、相手に対して深い質問ができるようになります。何よりやっぱり相手のことを多少は知っているっていう安心感が質問にも自信になって現れるんですよね。そして相手はもう自分のこと調べてくれてるんだなと分かるので、それだけでも好感度ブーンって上がるんですよ。そして相槌をしっかり打つ。へーとか、なるほど、確かにそうですねっていう相槌。そしてボディーランゲージによるうなずき。これですよ。雑談ってね、相手に体を向ける。これもね、やりましたね。つまり聞く力なんですよ。相手から情報を引き出すって言いましたね、雑談はね。これってつまり
相手に話をさせるってことです。じゃあどうするのか。質問を投げた後は全身全霊で聞くってことなんですよ。情報を集める、質問する、話を聞く。もうこれだけであなたはのび太から出来すぎになる。水戸右衛門の道具いらない。OK？ ね。そうなんですよ。はい。ね、ここまでね、雑談。ね、舐めちゃダメだよってお話ししてきましたよね。なんか雑談なのに難しそうだなって思いますよね。でも安心してくださいと。ね。雑談は1回限りのチャンスではないんだよってことです。雑談する機会って顔を合わせた時とか言いましたね。エレベーターの中、会社を出るまでの道のり、雑談の機会って意外とあるんですよね。だから別に1回のね、雑談に意気込む必要なんてないんですよ。隙間時間、次会った時、ね、前よりもしっかり準備をしていったら、相手はね、おやと思ってくれるはずです。そして知り得た情報を生かす。ね、せっかく雑談で情報を引き出せてもそれを活かせないと仕方がないですからね。そもそもどうしてその情報を知りたいのかっていうことを念頭に置いておけば見当違いな質問をしなくて済みます、ね、こういう質問をしたらこんなことに活かせるなとか、ね、目的を考えて質問を選ぶといいですね。それこそね、火曜日にやった具体と抽象、これが役に立ちますよね。目的何なのか、じゃあ具体的にどうすればいいのか、そういうことですよね。はい。そして聞いた質問、聞いた回答はね、しっかりと覚えておくこと。同じ質問を何度もされたらやっぱり気分良くないですよね。ご出身どちらですか？あれ、それ前も聞きましたよねみたいなね。気まずいと、忘れそうだったら目の前でメモを取ったっていいんですよ。相手はね、怒りません。むしろ自分のことをきちんと覚えようとしてくれてると思いますから。私はね、よくいい情報を聞いたら、ちょっと待ってもらっていいですか？今メモ取りたいんですけどっていう風に言って、すぐにスマホでメモをする癖をつけてます。ぜひね、堂々とメモを取りましょう。グローバル化が進んでいてもね、もはや日本人以外の人たちと交流を持つことも少なくない世の中になりました。ね、同じ国民でも多様性の時代ですしね、雑談するにしてもね、いきなりプライベートすぎる質問とか、例えばご結婚されてますかとか、ね、そういう質問とか下ネタはもちろんなんですけど、収入の話とかもね、避けた方がいいですよね。ただ宗教の話については、相手がどの宗教を信仰しているのかくらいはね、聞いておいてもいいかもしれません。なぜなら宗教によってはね、食べられないものがあったりとか、お祈りの時間があったりするので、そういう場合は避けるべき食べ物などを知っておくことでね、会食する機会がある場合は配慮することができますからね。さあね、皆さん、侮れない雑談力。今日から皆さんは雑談の時間が生まれた時、どんな話をしますかね。人に興味を持って今からね、自ら居心地のいい環境を作っていけたら、あなたの周囲もね、笑い声が聞こえるようになるかもしれませんね。そしたらね、どんどん居心地のいい環境ができて、みんなの笑い声が聞こえて、ね、職場の環境も良くなって、ね、皆さんのビジネスパーソンとの付き合いもどんどん良くなることでしょうと。ね、ぜひね、この雑談力侮れないんですよ。ね、今まで天気の話をしていたとしたら、もうそれを今日からなるべくしないようにして、できればその人のことをね、事前に準備をしてからね、その人のパーソナルなね、その人が自信を持って答えられるようなことに質問を切り替えてね、どんどん雑談の時間を濃いものにして、たくさんいい情報を吸い出せるようにしていってもらえたらいいと思います。ということでね、いかがでしたでしょうか。この後7時からは英語でお送りします。日本語とね、ほぼ同じことを話すので、興味のある方はリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録、高評価、ポチッと押していただけると嬉しいです。それでは皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。バイバーイ。
Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's September 28th, Thursday morning here in Japan. How are you today, guys? You may live in different time zone, but let's enjoy this time together. So every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 30 minutes learning a story as a warm-up and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note.So, earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So, if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. Oh, and I also welcome newcomers and comments during the live streaming and, of course, the message from the listeners. So, if you have topics, book, movies, anime, manga, or anything else you'd like to discuss, please feel free to share. The message box is linked in the description down below, and I will answer your message in the future live streaming. And thank you for those who using hashtag posting on X. So I've read all of your posts using the hashtag, so feel free to use the hashtag. Then I will surely give you a like on your post. Alright, so now let me introduce today's book. What are the world's elite talking about in small talk? By Piotr Felix Guzaveci. It's kind of hard to pronounce it. Well, when you meet someone for the first time or arrive a bit early for a business meeting, people tend to start the conversation with phrases like, "It's hot today, isn't it?" Or "It's getting colder, huh?" Right? So, conversations likely about the weather and the seasons.You know, raise your hands if you've experienced such things. Yay, thank you. I could see many hands raised. Imaginary. So, these are the people who initiate conversation with topics like the weather or their hometown when meeting someone for the first time. They navigate through a few minutes of small talk until the meeting officially begins because they don't know what are they supposed to talk.So meeting someone for the first time, you might find yourself engaged in small talk about the weather or where you're from to fill those initiate minutes. So some of us would even prefer to get straight to the point and avoid small talk, especially if we're not comfortable with it. Now, what's your take on small talk?Do you view it as a social lubricant necessary to make the atmosphere comfortable or perhaps as mere idle chatter? So today, I will discuss what the world elites talk about during small talk. Well, hold on a second. Didn't you think I'm not interested in small talk or even I'm not good at small talk, so knowing what they talk about won't help me?Nah. So small talk is not as trivial as it may seem. It serves as the lubricant for interactions in various situations, such as those few minutes in an elevator, moments before a meeting starts, brief conversation with colleagues during work, or discussion at gathering or parties. The elite do not engage in weather-related discussions.It says, after all, unless you're like the character in Weathering with You who can change the weather if someone says it's going to be sunny from now on, and we're not all that interested in looking out of the window, are we? I'm sure none of you are like the character in Weathering with You, right? Well,Japanese people tend to discuss the weather. Small talk typically consists of social pleasantries, acting, and fixed cliché phrases. So, what Piotr is saying is that this isn't top-notch small talk.Today, we'll explore what's peculiar about Japanese small talk from the perspective of foreigners. And we will introduce techniques for improving your small talk skills, which can contribute to better interpersonal relationship and trust. While this book focuses on small talk skill in a business setting, this skill can often be applied in everyday life.
So, we'll discuss example beyond the business scene and provide tips for those who may not be adept at small talk. So, let's get started. Now, let's start by focusing on how small talk differs between the world and Japan. So the Piotr is from Poland and has been living in Japan for 23 years. So he's already quite familiar with Japanese culture. Therefore, he talks from an overseas perspective and a well-informed perspective on Japanese culture. What typical Japanese social greetings like お世話になっております which is kind of hard to translate the right phrase in English, but it sounds like thank you for your support or patronage as always, those kind of meaning. Or long introductory phrases in email, that's quite long and no substance. Well, it's like having an overly long intro before the chorus in a song.Well, so social pleasantries, acting, and set phrases. When these three elements are in place, you usually end up with conversation like, oh, thank you for your support as always. Hello, and how are you? I'm fine, thank you. And you? I'm doing well. How about you? And it's a hot day. Yes, it's really hot, isn't it? Blah, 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 blah. So in Pyoto's case, he even tends to include questions like, which country are you from? Because he is a foreigner from, Japanese.And while these stock phrases may indeed reflect the subtlety and humility of Japanese culture, I personally think it's good to talk about like seasonal topics or to use such phrases in letters, kind of private letters or so on. I believe that the nuance of Japanese culture, like such as the way we express like seasonal words, allow the other person to imagine the scenery they are looking at, just like the art or poetry. So even if these stock phrases lack personal uniqueness, they can convey a sense of the season unique to Japan.This is okay, but why are they considered unnecessary in a business context? It's because we're all pressed for time. Business professionals don't have time, right? The higher up you go, the busier everyone becomes. And in the future, you'll likely have more encounters with people from abroad in your work and at your company. So when it comes to social pleasantries and stock phrases in Japan, if you keep using them all the time, then people might be thinking like, oh, this person can't handle the job, or without even you knowing it. So that's scary, isn't it?So, did you ever learn that when someone asks, how are you in English, you should respond with like, I'm fine, thank you, and you? So, I believe it's not taught like that anymore in textbook today, since it's been more than 20 years ago.When you ask, how are you in English, then you often get responses like, I'm doing great, like I got promoted recently, or I'm doing terrible, my boss is incompetent and causing trouble, or so on. So they often tell you their reasons. So this means that when people ask this standard question, then they aren't just asking, how are you? They are actually asking, how have you been lately, or what have you been up to?So I'm sure you've asked friends you haven't seen in a while about their recent activities, right? So let's consider this nuance from now on. It's not about immediately revealing personal and deep matters to someone you just met. So revealing too much about yourself can also startle the other person for sure. But Japanese people are said to be especially bad at self-disclosure. What is self-disclosure, you ask?It refers to conveying your thoughts and feelings to someone, including private information. The advantage of self-disclosure is that it allows others to get to know you, reducing their guard and creating a closer psychological distance.When you engage in self-disclosure, the other person is also more likely to self-disclosure, making it easier to build a deeper connection.
So the reason people say they don't understand what Japanese people are thinking is because they rely on surface level stock phrases like social pleasantries for communication, which don't reveal any personal information about the individual. In work, we talk only about work, and in hobbies, we only discuss common interests. That probably makes the other person think like phrases, people don't want to step into their private zone, so I don't dare to ask. Something like that. But conversation abroad focus on the individual. This means that conversations abroad are tailored to the individual. So what does this mean? For example, if you say it's hot day, the conversation doesn't just end with, yes, it's really hot, period. Instead, it might lead to something like, with this hot weather, what are you planning to do this weekend? And this question encourages self-disclosure, right? And then the response could be something like, I'm going surfing at the nearby beach. This leads to a further exchange, like, oh, you enjoy surfing, I like the mountains, so on weekend I go camping with my family. The conversation expands. Besides, it's not merely polite conversation, it favors social dialogues. So social conversation involves having opinion about various topics such as politics, economies, and history, and sharing those opinions. Whoa. Alright, did you think this is something Japanese people might struggle with? Having one's own opinions. Well, this requires thinking independently and expressing those thoughts. Naturally, it requires training. But think about this for a moment. How often have you gained experience in this? Starting from a young age if you are Japanese. We're not talking about presenting book reports. While that's a form of self-expression, what we're discussing here is conversation. So it's about real-time back and forth while interacting with others. So that's what's expected. The thing is, you often don't have ample time to prepare. The situation in politics and economies are constantly changing, and you need to have up-to-date information. So you have to think about it and form your opinion on the fly. So have you noticed that schools in Japan didn't really teach this skill? So why have people survived in Japanese society despite this? It's because Japan is a country of homogeneous ethnicity. In this world of homogeneity, a unique culture developed. With limited diversity and similar value and customs, you didn't need to say much beyond a certain point. Even if you only say 5 and people would understand the rest through non-verbal cues and understand 10. It's the ability to read the air, so to speak. Or it's because people have been doing things a certain way for so long that everyone naturally assumed the next project will be the same. So this is often referred to as unspoken understanding or unwritten rules. So there are also expressions like telepathy, and harmonious breathing kind of thing. It's as if you can communicate just by making eye contact. But what if a person thinks like, I feel like having a meal today, but the other person might thinking like, I'm in the mood of fish. And if the other person has a higher status, then you might end up adapting, right? So in short, Japan is a society where many things are left unspoken, and even today, words don't always convey everything. The idea of education that doesn't encourage individuals to express their thoughts has persisted since the high economic growth period. As I mentioned before on the radio, during the high growth era, it was essential that everyone face the same direction, and to avoid causing chaos, they introduced uniforms and suppressed individuality.
Although you might think it doesn't happen in society once you've entered, but when you joined a company as a new employee, did you notice that you were taken in by a system where you were made to take aptitude test by human resource department and assigned to various departments? That's right. The system allows you to work as a company employee without thinking about what you want to do or who you want to become. It's comfortable because you don't have to think, right? But in today's changing world that demands adaptability, it's creating a society where it's difficult to express your own opinion, the Piotr said. Political power and television networks are deeply connected.Despite being trending on social media, have you ever seen a single news report on the anti-petition for the invoice system? It's a prime example, right? Taxes that burden the people and such things are extensively reported on television or so on, but information about system that can help the people is quietly posted on the government website, and only those who actively seek it can find the information. While being a democratic nation, the country still controls its citizens quite effectively without their awareness. That's so scary. So, first and foremost, let's make sure to have a strong self-awareness about everything. This is the first step. So even when it comes to self-disclosure, you can't disclose if you don't have your opinions, right? So, values, like what do you hold dear? And beliefs, what do you think is right? Hope and expectation, what are you seeking? Yeah, you can start those things. And like in simple terms, it's about like what you like and dislike. So apply these criteria to politics, economics, history, or even current news when considering various matters. Once you've separated your preference and like dislikes, consider why you like what you like. For example, if you were a politician, then what would you do? Think about things like, if I were in that situation, I would do this or something like that. It's good to ponder such questions. Now, successful business people around the world engage in small talk with a clear intention and purpose, and they use it effectively. They're talking about building rapport. So rapport refers to a relationship where both parties trust each other, can relax, and have open communication. In meetings, the agenda is usually set and there isn't much time to build the rapport. That's why they recommend building rapport through small talk. However, small talk usually only lasts a few minutes, right? It's the time between when you meet and are led to the meeting room, the brief moment before you get into the main topic, or the time spent in an elevator, those little gaps in time. So if you spend these moments talking about the weather or trivial matters, you won't have time to build a rapport. So that's why Piotr suggests, let's prepare. Alright, so he said that half of Japanese people don't prepare for small talk. You might wonder, do we really need to prepare for small talk? Remember the topic? A good question. You need to have interest from the other person to extract valuable information. To do that, you need to research the person you met. So, it's all connected.You need to know who the person is, what information they are seeking, what concern they have, etc. So if you have uncovered these things, you'll be able to make a good impression by showing that you can understand and relate to them before even getting into the main topic. For example, if that person wants to spend more time with their children, it would be more convenient for them if you invite them for lunch instead of suggesting going for drinks after work. Like meetings represent the company, but remember, the person you're meeting is an individual. So, your ability to establish trust and rapport. In other words, building rapport becomes key to the success of that business interaction.
The quality of small talk differs greatly depending on whether you have prior knowledge of the person you're meeting or if you're meeting them completely cold. Without prior knowledge, you can usually only start with the weather. For instance, I once met someone in a business setting for the first time and it felt like they had thoroughly researched me. They were not only knowing me as a photographer but also mentioned that they had read my blog and knew about my travel around the world. That impressed. If someone hasn't done any research on me, then they might ask like, what are you taking pictures of? Well, nowadays, almost everyone is on social media and many have personal website, right? So information is available with just a little research, so you should use it. What top-notch individuals are seeking is liberal arts. Like liberal arts, in essence, refer to knowledge and skill that liberate people from the constraints of society and empower them to live. So top-notch individuals see small talk as a place for learning. It's a place for exchange of knowledge and information. For example, if you were abroad and said to work from Japan and someone asked like, Japan? Where on the earth map is that? Or, what's the official language of Japan? How would you feel? You might think like, well, G20 and G7 both include Japan though, right? So if they said, I've never heard of a tiny island nation with no land borders, like you might feel a bit taken aback. So don't you play Pokemon Go? You might ask, right? In casual conversation at kinda, Japanese pub, this might not be a big deal. But in a business context, it could be a fatal. So you don't need to suddenly acquire a broad and shallow range of knowledge. But if you are meeting someone today or next week, it's a good idea to gather information about that person in advance and skim through current economic news topics. So you'll notice that the quality of your small talk improves with preparation. Because everyone can confidently engage in tailored small talk when it's person-specific. Wow, small talk actually has benefit beyond just acquiring information. One of those benefits that is boost productivity within a team. You might wonder how that's possible when small talk might seem like not working to an outside observer. Have you ever thought that way? So, Piotr says there are some positive synergies to small talk. Like these include building connection with coworker beyond work. So some people likes to keep work strictly separate from their personal lives. But don't you feel a sense of closeness when you know what your coworker likes or how they spend their weekends? Like it's not about spending your private time together. However, if for instance, stern-looking colleagues mention that they enjoy gardening and growing cherry tomatoes, you might think they seem like a nice person. Like if you're not good at growing plants like I am, and you might even consider asking for some gardening tips. And including mutual trust. By getting to know who your colleagues really are, and trust naturally increases. So you're more likely to trust someone when you have some information about them rather than when you know very little about them. Right? And, enhancing psychological safety at the workplace. This leads to a better workplace atmosphere. When you know about your coworkers' hobby and interests, it becomes easier to strike up conversation. Like psychological safety is crucial in this context. Piotr said that an office with no laughter is not a good place to work. In a silent office where all hear the sounds of keyboards, you might feel suffocated, right? So, laughter in the workplace sends a message that there are people actively working to create a better work environment. And boosting motivation. If the workplace is a happy place, motivation naturally increases.
having pleasant co-worker makes you look forward to going to work. In a survey of 300 employees who quit their jobs within the first year in 2023, the top reason cited was a poor interpersonal relationship. I worked at the company that was extremely busy at the time, but the relationship among the employees was so good back then. So that's why I never felt reluctant to go to work. Relationship with others greatly affect various aspects of motivation. Well, in the first place, it's nearly impossible to avoid interacting with people, whether it's in work or in your private life. You spend more than half of the year face-to-face with your coworkers. While remote work is more common now, you may not interact with people in person as much, but communication is still essential, right? So, it's beneficial for both parties to increase small talk because it has nothing but positive effects. As a result, it becomes easier to seek advice, and with improved relationships, it's easier to speak up in meetings. Consequently, productivity increases. Right? So many people might struggle with what to talk about during casual conversation, but what if you think of it as a preparatory work before dividing into main topic? It could significantly change your approach to conversation. Imagine you want to discuss a business deal during a meeting. You might be tempted to immediately take out your paper document and say something like, "Here is today's agenda," or "Please take a look at the materials." However, taking a moment during a small talk to inquire about your conversation partner's current mood or the state of their business could lead to more informed and productive discussion. For instance, if your conversation partner seems tired, and you could start by asking like, "Are you feeling tired?" or "Are you okay?" So during small talk, there's time to observe your conversation partner's situation, such as if they were planning to buy a new product but have run out of budget. Something like that. So by conducting this preparatory work, you can avoid unnecessary presentations and consider alternative directions for the conversation. Showing empathy for your conversation partner during this phase can leave a lasting impression that you are considerate and attentive. In the end, business is about interaction between people, and if you can leverage small talk for that purpose, it can significantly impact the result. While in Japan, society tends to create hierarchical relationships. In school, there are senior and juniors, senpai, kohai, and then after entering the workforce, they are also senpai, kohai, and superior subordinates, and even situation where the other party is a major corporation, or you are, subcontractor, which can relate power imbalances. Although there are laws in place to prevent excessive pressure in practical work, there are still cases where you might experience psychological pressure during meetings. It's not ideal, but it happens. In such cases, there are 3 approaches that business people abroad often use to establish equal relationships. So, first, find common interest. This is similar to finding common ground, like enjoying a drink or both having children. So starting from these common points of interest and can make it easier to build rapport. And share experience and perspectives. If someone has experience with relocation, for example, adjusting to new place can be challenging, which many people can relate it to. Asking about their most enjoyable job experience or their difficulties can be a way to share experiences and perspectives. In the course of work, everyone has their share of challenges and pleasant experience. So while many people ask about likes and dislikes, not many inquire about this kind of experiences. So people often respond positively and become indispensable
indispensable, right? Indispensable to other person. So in business, having someone with whom you can exchange information is incredibly valuable. Even if you are in different industries, your discussion can yield valuable information. So by establishing a level of trust where the other person feels comfortable seeking your advice, then you can maintain a long-lasting relationships. That's why finding common ground through small talk is crucial. So, do you want some immediately applicable techniques just like Nobita asked Doraemon to get instant like a dreaming gadget? Of course, there are some, Nobita. So first, show genuine interest in the other person. We've talked about this several times today. People like it when others takes an interest in them. So even if you only spend 5 or 10 minutes, make it a habit to prepare and gather information about the other person beforehand. This way, you'll be able to ask deeper questions than others. Most importantly, the confidence that comes from knowing more about that person will be evident in your questions. When the person realizes you've done some research, it increases their favorable impression for you. And second, respond actively, like, oh, I see, or I understand, yes, indeed, that makes sense. These type of responses, along with nodding and maintaining open body language, so show that you're actively listening. This is essentially the power of effective listening. Remember, small talk is about drawing information from the other person, which means letting them talk. So, what should you do? After asking questions, focus on actively listening with your entire being. So gather information, asking questions, and listening. With these, you can transform from Nobita to Deksugi. Yay! Congratulations! Now you don't need Doraemon's gadgets for that. Alright. So, we've discussed the significance of small talk, even though it might seem complicated. So small talk might appear challenging, but don't worry. Small talk isn't a one-time opportunity, right? So, like, get on the elevator or walk together when leaving the office. You don't need to be overly focused on a single conversation. If you prepare diligently each time you encounter such a moment, then your conversation partner will surely notice that difference. So, make use of information you acquire. And even if you successfully gather information through small talk, it's pointless if you can't put it in good use. So always consider why you want to know that information. What are your objectives? This way, you can avoid asking irrelevant questions and choose your question based on how they can be beneficial. The concept of specific and abstract that we talked about on Tuesday, we discussed earlier, can be helpful here. And remember what you've heard. So no one likes being asked the same question repeatedly, right? If you think you might forget, it's perfectly fine to say, could you please wait for a moment while I take some notes? So your conversation partner won't be upset. In fact, they will likely appreciate your effort to remember details about them. Personally, I've developed a habit of asking is it okay if I take some notes? When I hear valuable information. So, take notes confidently. So, don't underestimate the power of small talk. When the opportunity arises, what will you talk about from now on? By showing genuine interest and creating a comfortable environment, you might find that laughter and camaraderie become more prevalent in your surroundings. Alright, let's call it a day, guys. So if you enjoy my live streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like button. Well then, everyone, have a wonderful day ahead. Bye bye.